Урал аръягы тауышы йыр бәйгеһе бер нисә этапта үтә. Әлеге вакытта онда катнашлардан заявкалар кабул ителә, унан һуң хукук тыңлаудар иң тулкынландыргыс сара үткәрелә. 4 остаз Зилия Бәхтиева, Екатерина Ямщикова, Светлана Үтәева, Таһир Асадуллиндар үз командаларына йырсылар туплап, уларҙы вокаль батлға әҙерләйәсәк. Иң яҡшы башҡарыусылар ярым финалға сыға. Һәр командадан бер кешегә ярым финалға сығырға тамашаларҙың СМС тауыш биреү ярҙам итәсәк. Унан һуң финал бында иһә һәр командадан өсәр йырсы ямғыһы 12 иң яҡшы вокалсы ғына һынау тотасаҡ. Шулар араһында иң-иңде һайлауға жюри түгел, СМС тауышты иң күп йыйған кешеләр еңеүсе тип табыласаҡ. Яңы миҙгел ярышыусылар тамашасылар өҫтөндә бик күп сюрприздар вәғәҙә итә. Шуларҙың береһе командаға яңы остаздарҙың килеүе. Шоу проектта 16 йәштән 50 йәшкә тиклемгә йыр-моңға битараф булмаусылар катнаша ала. Иң мөһиме төп призы. Уның күләме быйыл 2-ләтә артты һәм 100 мең һумға етте. Заявкаларҙы халыҡ мәҙәниәте һәм ял үҙәгендә 18 февралгә тиклем ҡабул ителәр.